Thank you. us pray. Turaga, keimami vakavinavinaka vakalevu ena mataka edaidai. Keimami vakavinavinakataka na bula o ni solia, rawa ni keimami mai vakavatukanataka kina e dua na nomuni tuvatuva. Na nodra mai vauci vata na nomuni cauravou, na nomuni goneyalewa, na matamuni ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa masuti kemuni na Kalou, ni sa dau vakavuna na veika vivinaka kece ga. Qai ceguvi rau na veiwatini ena nodrau cavuta na nodrau vosa ni yalayala. Ko ni rokovi kina na Kalou. Vinaka saka vakalevu na nomuni rogoca na neimami masu. Masu saka tiko ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina duadua. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena mataka edaidai ni da rawa ni mai sota ena lotu bibi ni veitube. Rawa ni mai vakamau tiko kina Ratu Jope Lulukikau kei Emily Evans ena mataka ni siga nidai. Ni bera saka tiko ni tekivu na lotu ni veitube, sa veikidavaki saka tiko ena mataka nikua. Da vakasaka tiko na gone turaga na Roko Tui Bau. Bula vinaka saka ena nomuni matavuvale. Kena vakasaka tale tiko ga na vanua vakaturaga e Kubuna vei ira na gone turaga na Tui Kaba na Vunivalu kei na kena veiwekani. Vanua era cavutu mai kina na cauravou, Ratu Jope. Veikidavaki saka tale tiko ga na vanua vakaturaga vei ira na gone turaga na Tui Moala kei na kena mataveiwekani, na vanua e cavutu mai kina na goneyalewa, Mele, sa mai vauci tiko ena mataka ni siga edaidai. Kidavaki saka tale tiko ga eso na noda vulagi. I also welcome Mr. and Mrs. Nigel, coming all the way from New Zealand. Thank you very much for allowing yourself to be with us this morning. Now, we pray that the mighty God will also bless you this wonderful occasion. Kidavaki tiko na gone turaga Ratu Tui Cavuilati. Kidavaki tale tiko ga na veitikina mai Karisito ni tiko rawa na mataka nikua. Na italatala, kemuni na turaga na marama, na cauravou, na goneyalewa. Ni vosota ni da mai wawa tiko vakalailai. Kidavaki rawa tale tiko ga na turaga itubutubu ni Ratu Jope kei na turaga na iliuliu ni matavuvale ni na tubutubu ni Mele. Na iVola Tabu ena dau bera tiko ga na yalewa. Qo ka iVola Tabu tiko. Sa moce tu o Atama, a qai lai buli o Ivi, sa qai kau mai vei Atama. Noda wawa tiko nikua, ni vosota ni wawa, au sa kaya toka vei Ratu Jope, e, Ratu, rairai tou na qai caka vakamau beka ni mataka. Keitou sa wawa tiko ga, Mele. Se vakacava na nomuni bera mai? Na wawa qo rawa ni bogi 4. Baleta mo ni yaco sara mai, mo ni qai caka na vakamau. Vinaka vakalevu na nomuni bera mai. Dodonu me na watch mai. Na kerea meda na tucake vata saka. Lako mada vei keda e dua na sere ni bera ni tekivu na lotu ni veitube ena mataka ni siga edaidai. Kerea meda na dabe sobu saka tale ena mataka ni siga edaidai. Da cuva sobu ena masu. Keimami vakavinavinakataka Turaga na mataka ni siga vou nikua. Rawa ni keimami mai soqoni vata vakamataveiwekani me mai vakavatukanataki kina e dua na inakinaki. Ni a sa tuvalaka rawa tu mai na Kalou ni bera ni buli o vuravura. Sega ni dua na ka e yaco tu vakacalaka ena nomuni lomanibai. Sega tale ga ni dua na ka e vakatovotovotaki ena nomuni yasana na Kalou. Keimami mai soqoni nikua me rau mai vauci vata na nomuni cauravou Ratu Jope kei Emele. Sa mai dua na matavuvale ena matamuni na Kalou. Keimami kila ni oni yavu vinaka duadua ni bula ena vuravura. Na ka e ka vaka e sega ni ra tara na vale ko Jiova, era na oca wale ira sa tara. E kaya tale ga Turaga, na vatu era cata na matai e yaco me ivakadei na tutu ni vale. Vei ira kece era dau biliraki kemuni na vatu dei ni bula, e sega ni dei rawa na nodra vale ena mataka edaidai. Sa keimami kacivi vata mai Turaga me mai vakayacori na lotu bibi ni veitube. Kena vakabauti Turaga ni na tauyavutaki na nodrau bula ni matavuvale na veiwatini ena dela ni yavu dei na vatu talei sa i kemuni Jisu Karisito. Sa masuti kemuni na Kalou ni veiyalayalati me qai ceguvi rau na veiwatini ena mataka edaidai. Na nodrau cavuta tiko na nodrau vosa ni veiyalayalati me rau na vakayacora taucoko na ka e rau yalayala kina. Me oni sa vukei rau kina na Kalou. Ni vukei keimami tale ga na mataveiwekani, keimami tiko ena mataka ni siga edaidai, me keimami na duavata na lotu ni veitube oqo ka tokona na matavuvale vou sa tauyavu nikua, me na vakarokorokotaki tiko kina na yacamuni. Vinaka saka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Keimami masu saka tiko ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina duadua ga. Sa vinaka, sa na vakarau vakayacori tiko na lotu ni veitube ena mataka ni siga edaidai. Vei kemudrau na turaga veiwatini, ni vosota, ni sa na mai duri yani liu. Ratu Jope kei Emele, oqo na lotu bibi ni nomudrau vakamau ena vakayacori ga vakadua. Sega ni na vakayacori vakarua. Na qai rawa ni vakarua kevaka e dua vei kemudrau sa kacivi koya na Kalou. Gauna oqo ka sa tekivu me kaukauwa cake mai na dodonu ni tamata. Sa rawa na vakawati na veibiu. Ia na itutu tabu tou sa mai toka kina nikua, ena vakayacori ga vakadua. Au na vakamatatataka vei kemudrau, se mani vakacava na dodonu ni vuravura, drau na rogoca ni na yaco ga vakadua. Vei kemuni na veiwekani eda soqoni vata tiko i ke ena mata ni Kalou edaidai, me rau mai vauci vata Ratu Jope Ralulu Kikau kei Emele Evans, me rau sa mai veiwatini ka me rau duabau ena mata ni Kalou. Ia meda kila ni sa ka bibi ka ka dokai vua na Kalou Ratu Jope kei Emele, ka bibi ka ka dokai vua na Kalou na matavuvale. Baleta na matavuvale sa tauyavutaka rawa tu na Kalou ni bera ni qai tarai vuravura na ivalavala ca. E dua ga na ka e savasava tiko ena vuravura na gauna oqo na matavuvale. Sa tu oti na matavuvale sa qai drodro na ivalavala ca i vuravura. Ia ni lako mai o Jisu na nona mai tauyavutaka na nona matanitu e vuravura, e vakaraitaka ga na imatai ni cakacaka mana na kena tauyavutaki e dua na matavuvale. Baleta na vanua ga ya e tiko kina na savasava me tekivu kina na Kalou. Ni bera tiko ni na drau na lai veiyalayalati, e dua na taro na tarogi vei kemudrau ruarua, Ratu Jope kei Emele, ena mataka ni siga edaidai. Na taro oqo sega ni tarogi me tarovi kina na nomudrau vakamau. E tarogi ga me rawa ni vakavotui na ka e tu e yalomudrau. Ratu Jope Ralulu Kikau, e dua na ka o ni kila ni dodonu me na tarovi kina na nomu tauri Emele se vauci Emele nikua mo drau veiwatini. Kevaka e dua na ka o ni kila ni dodonu me na tarovi kina na nomudrau vakamau, ni tukuna sara mai. Sega. Ni vakamurimuri au Ratu Jope. Ni taura na liga i Emele matau Ratu Jope. Ni taura na maika. Ratu Sope, ni sa vakarau yalayala nikua. Ni vakamurimuri au, koi au ko Ratu Jope Raluluki Kau. Koi au ko Ratu Jope Raluluki Kau. Au sa qai tukuna sara vakadodonu. Au sa qai tukuna sara vakadodonu. Niu sa sega ni kila e dua na ka. Niu sa sega ni kila e dua na ka. E tu e lomaqu. Tu e lomaqu. E dodonu me na tarovi kina. E dodonu me na tarovi kina. Na noqu taura na gone yalewa oqo. Na noqu taura na gone yalewa oqo. Ko Emele Evans. Emele Evans. Me watiqu dina. Me watiqu dina. Emele, dua na ka o ni nanuma me na tarovi kina na nomudrau vakamau edaidai? Sega. Ni taura na mai koya. Ni raica na mata i Ratu Jope. Ni vakamurimuri au ena vosa vata ga, koi au ko Emele Evans. Au sa qai tukuna sara vakadodonu. Niu sa sega ni kila e dua na ka e tu e lomaqu me na tarovi kina na noqu taura na cauravou oqo, ko Ratu Jope Raluluki Kau, me watiqu dina. Ratu Jope Raluluki Kau. Ni sotia au, Mele, ni solia vei Ratu Jope na, Ratu Jope Raluluki Kau. Sa lomamuni dina mo ni taura na gone yalewa oqo ko Emele Evans me watimuni dina? Mo drau na tiko kaya me vaka na ivakaro ni Kalou, o na dau lomani koya, maroroi koya, dokai koya, ni sa bula vinaka, tauvimate tale ga, o na biuti ira na yalewa tani kece ga, ka maroroi iko mo nona duadua ena gauna taucoko drau sa bula kina. Kevaka kina Ratu Jope ni kaya, sa lomaqu dina oqori. Sa lomaqu dina oqori. Emele Evans, sa lomamuni dina mo ni taura na cauravou oqo ko Ratu Jope Raluluki Kau me watimuni dina? Drau na tiko kaya me vaka na ivakaro ni Kalou, o na dau lomani koya. Ni sa bula vinaka, tauvimate tale ga, o na biuti ira na tagane tani kece ga, ka maroroi iko mo nona duadua ena gauna taucoko drau sa bula kina. Kevaka e vaka kina, Emele, ni kaya sa lomaqu dina oqori. Ratu Jope, ni solia vei Ratu Jope na mai kei Emele. Ni raica na mata i Emele, sa ni vakarau yalayala vei koya. Ratu Jope, na yalayala oqo ni na yalayala tale ga na matadra na wekai Emele. Ena mata tale ga ni Kalou. Na lawa ni vuravura qoka. Rawa ni drau vakamau ga nikua, drau veibiu ni mataka. Na vosa ni sa na vakarau cavuta oqo ena mata ni Kalou, ena wanonovo tiko na iyatuvosa ni na cavuta na Kalou me yacova na gauna dua vei kemudrau sa na kacivi kina. Ni vakamurimuri au ena vosa vata, ena vosa oqo, Ratu Jope, koi au ko Ratu Jope Raluluki Kau. Jope Raluluki Kau. Ni raica tiko na mata i Emele. Au sa qai kacivi ira mai. Au sa qai kacivi ira mai. Era soqoni vata tu eke. Era soqoni vata tu eke. Me ra mai vakadinadinataka. Me ra mai vakadinadinataka. Niu sa qai tauri iko. Niu sa qai tauri iko. Emele Evans. Emele Evans. Mo watiqu dina. Mo watiqu dina. Mo noqu tiko ga. Mo noqu tiko ga. Ena siga oqo. Ena siga oqo. Kei na gauna taucoko. Kei na gauna taucoko. Daru sa bula kina. Daru sa bula kina. Se ko vinaka. Se ko vinaka. Se ko na ca. Se ko na ca. Vutuniyau. Vutuniyau. Se ko na dravudravua. Se ko na dravudravua. Bula vinaka. Bula vinaka. Se ko na tauvimate. Se ko na tauvimate. Au na dau lomani iko. Au na dau lomani iko. Au na dau maroroi iko. Au na dau maroroi iko. Me vaka na ivakaro ni Kalou. Me vaka na ivakaro ni Kalou. Ena ka oqo. Ena ka oqo. Au sa vosa dina sara kina. Au sa vosa dina sara kina. Vei iko. Vei iko. Ni taura na mai kea, Emele. Ni wanonova matua na mata i Ratu Jope. Ni vakamurimuri au. Koi au ko Emele Evans. Koi au ko Emele Evans. Au sa qai kacivi ira mai. Au sa qai kacivi ira mai. Era soqoni vata tu eke. Era soqoni vata tu eke. Me ra mai vakadinadinataka. Me ra vakadinadinataka. Niu sa qai tauri iko. Niu sa qai tauri iko. Ratu Jope Raluluki Kau. Ratu Jope Raluluki Kau. Mo watiqu dina. Mo watiqu dina. Mo noqu tiko ga. Mo noqu tiko ga. Ena siga oqo. Ena siga oqo. Kei na gauna taucoko. Kei na gauna taucoko. Edaru sa bula kina. Se ko vinaka, se ko na ca, vutuniyau, se ko dravudravua, bula vinaka, se ko tauvimate, au na dau lomani iko, au na dau maroroi iko, me vaka na ivakaro ni Kalou. Ena ka oqo, au sa vosa dina sara kina vei iko. Kerea meda na tucake vata na mataveiwekani. Kerea na. Ratu Jope kei Mele. Au taura tiko matamudrau na nomu tolo vakarau na masulaki ena mataka edaidai. Da cuva sobu ena masu. Turaga, au sega ni kila e Kalou cava e qarava koya ka bulia na mama oqo. Se Kalou cava koya ka mai volitaka na mama oqo. Kevaka e rau qaravi kalou matakau, sa vunauca na yalo ni kalou matakau. Biuta na mama oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au sa vakatabuya na mama oqo ena yaca ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Na mama oqo me ivakatakilakila, Turaga, ka ivakadinadina ni veiyalayalati sa vakayacori ena mataka edaidai. Me na saravi tiko, Turaga, na koula ni nodrau matavuvale. Na yacova na gauna ni sa na kacivi rau kina na Kalou. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina duadua. Ratu Jope kei Mele, drau raica mai na mama, au sa taura tu e matamudrau na nomudrau mama ni vakamau, na mama koula. Na Kalou eda qarava e Kalou ni veiyalayalati. Ni dau yalayala na Kalou ena tiko na kena ivakatakilakila. Ni sa yalataka o koya ni na sega ni luvuca tale na vuravura, e vakatakilakilataka o koya na drodrolagi me ivakatakilakila ni nona yalayala. Ni bera ni miri e dua na mata ni uca ena vuravura, ena liu mai na drodrolagi me tukuna vua na Kalou na nomuni vosa ni yalayala. Ni kaya na Kalou na nona yalayala me mai vakabulai vuravura, e vakatakilakila.